Le loup et le chien. Un loup n'avait que les os et la peau, tant les chiens faisaient bonne garde. Ce loup rencontre un dog aussi puissant que beau, gras, poli, qui s'était fourvoyé par mes gardes. L'attaquer, le mettre en quartier, si relou lui fait volontiers, mais il fallait livrer bataille. Et le matin était de taille à se défendre hardiment. Le loup donc l'aborde humblement, entre en propos, et lui fait compliment Sur son embonpoint qu'il admire. Il ne tiendra qu'à vous, beau sire, d'être aussi gras que moi, Lui repartit le chien. Quittez les bois, vous ferez bien. Vos pareils y sont misérables, cancres, airs et pauvres diables, Dont la condition est de mourir de faim. Car quoi Rien d'assuré Point de franche lipée tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous aurez bien un meilleur destin. Le loup reprit. Que me faudra-t-il faire Presque rien, dit le chien. Donner la chasse aux gens portant bâtons et mendiants. Flatter ceux du logis, à son maître complaire. Moyennant quoi, votre salaire sera force-relief de toutes les façons. Eau de poulet de pigeon sans parler de maintes caresses, le loup déjà se forge une félicité qui le fait pleurer de tendresse chemin faisant il vit le col du chien pelé. qu'est-ce cela lui dit-il rien quoi rien peu de choses, mais encore le collier dont je suis attaché de ce que vous voyez peut-être la cause attaché dit le loup. Vous ne courez donc pas où vous voulez? Pas toujours, mais qu'importe. Il importe si bien Que de tous vos repas je ne veux en aucune sorte Et ne voudrais pas même à ce prix un trésor. Cela dit, maître loup s'enfuit et court encore.